Serius nanya, Ndo. Gue pengen ikut. Lu kemana? Mau ke rumah si RT, Ri. Mau ke rumah si RT. Aduh, budak. Kenapa dia? Katanya mah mau nagih janji sembako, Bang Acep. Iya emang si RT. Janji mulu. Jangan kan lu pada tuh. Warga, nih gua sebagai angsip nih. Belum digaji sampai sekarang. Kasbon buat bisa pakai kita ya boro-boro. RT-nya pelit, kau pengen tahu mah. Ini lu apa-apaan berisik di depan rumah gua? Oh, ya Allah, hidup begini amat ini. Ini kalau bukan gua sayang sama mama ini, kagak mau kerja begini nih. Gua sebagai anak lelaki harus bisa seperti bapak gua. Dia menanggung beban keluarganya. Dia tidak akan ingat dengan keringat yang diteteskan dari ujung kepala sampai ujung kaki. Semua itu ditutupi dengan kebahagiaan keluarganya. Gua kagak bakal ngeluh dengan kata semangat itu dari orang tua gua. Tapi gua akan ngeluh ketika kata semangat itu hilang. Semangat, semangat, semangat. Wah. Nih kaki panjang jasa. Lu selamat segala nabrak-nabrak gua. Atuh lu lagi main di jalanan ayah. Emang lu kagak ngeliat gua lagi ngapain? Emang lu lagi ngapain? Kerja gua. Emang lu sekarang kerja? Kerja gua sekarang. Atuh ya maaf gua. Emang lu kemana buru-buru amat? No, gua mau ke rumah si RT. Janji-janji mulu katanya sembako mah nggak diturun-turunin. Jatah. Iya ndo, si RT ada kali 7 tahun mah sembako kagak turun-turunin. Iya Jang, makanya gua mau nagih janji-janji si RT. Udah sono ndo, kebanyakan ngomong. Lu mau ikut nggak Jang? Gua lagi kerja ndo, buat ngebahagiaan kedua orang tua gua. Aduh udah Jang, jangan nangis Jang. Di, gua masih sedih kalau ngeliat lu nangis. Di. Oh siapa ini? Gua kayaknya hidup kagak berguna jasa ndo, begini-begini ayo. Turi. No, no. Nih, nih. Nih, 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 tuh, Turi. No, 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 ri, no. No. Tuh, tuh. Tuh, nih, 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 nih. Alah, cetin junior ruang bisanya. Iya, tuh lu mau dapet nggak? Ini kagak dapet. Tuh maka ikutin gua, mari. Itu lu ikutin, Cep. Lu aja coba jajal. Marah ayo. Udah napa ri buru, pada gatel gua. Udah Cep lah, lu aja lah. Ala kagak kecebongnya, ada nyuruh-nyuruhnya doang. Dari buru nurut aja apa kata gua. Ala lu Cep, bisa nyuruh-nyuruh doang, gua bagal sama gua lu. Ji, atuh daya mari kalau disuruhnya. Udah lu aja Cep lah, dan gua ke Semindo. Mari, udah. Udah, udah lu aja. Iya, lagi mari. Udah. Iya, ada temennya si Topan nggak ada. Udah lu aja lah. Udah jangan lu jangan sedih aja. Mending ikut gua yuk ke rumah si RT. Terus gua kerjaan bagaimana ini, Dok? Udah ntar gua bantuin terima bersih. Alah, kayak menjas saya lu. Ya tuh begini-begini juga gua tukang kebun dulunya. Ngapain di kebun? Berak, kerja lah tolol ayo. Wih. Semindo, awas banyak kenapa lu larian aja? Ya Ri, kenapa lu larian aja? Tahu, udah sampai cep juga keledotan aja. Udah tungguin dong. Udah. Udah. Oh ya. Ndo, Jang. Tungguin, Ndo. Jang, tungguin. Mari. Ndo, Ndo, tungguin, Ndo. Ndo, kenapa lu? Ndo, tungguin, Ndo. Tungguin. Apa lu Ri, jejekekan ayah manggil-manggil gua. Main aja tuh sama si Ucep. Emang lu pada mau kemana, Ndo? Jang, buburu ayah. Iya, si Mindo kenapa itu Ri, buru-buru ayah? Oh amat. Gua mau ke rumah si RT, Ri. Ngapain lu, Ndo, Jang, ke rumah si RT? Si RT pelit begitu ke rumah si RT. Iya, emang ngapain lu ke rumah RT, Mindo? Si Ucep kayak bojasan do. Iya Jang, kepo jasa jadi anak kecil juga. Mau tahu aja urusan orang tua bangka. Iya tuh emang kenapa? Nggak apa-apa, Mindo. Serius nanya, Do. Gue pengen ikut. Lu kemana? Mau ke rumah si RT, Ri. Mau ke rumah si RT. Aduh, budak. Iya ngapain, Do? Udah lu mau ikut kagak? Lewer. Nih, Ri, dengerin kalau tua bangka ngomong. Gua juga kagak tahu, Ri. Apaan sih lu, Jang? Gak lucu. Ayo dong, gue ikut dong ke rumah RT. Mau ngapain lu? Udah napa, Ndo? Kasih tahu tuh orang nangis saya itu. Nih, gua kasih tahu. Gua mau ke rumah si RT, mau nagih tuh janji-janji si RT. Usai Mindo, tiba begitu aja pakai dirasa-rasain. Rahasiain, mari, bukannya dirasa-rasain. Oh ya udah begitu. Udah yuk, Ri, buru. Ih. Ci, malah pada pergi. Gue bilang Bang Acep lah kalau pada mau ke rumah si RT. Duh, capek jasa kerja. Is, dari pagi sampai sore ngejedok nggak mau diem. Aduh, pengen rebahan kayak orang kaya. Ih, tidur tinggal tidur, makan tinggal makan, mandi tinggal mandi. Lah gua mah susah jasa pengen mandi ayah. Sabun sama si Ucep berbolong. Tih, makan dihabisin mulu sama si Ucep. Idih, tidur ayah gak digangguin ayah sama si Ucep. Pegel hati. Duh, pengen tenang gitu. Ya Allah, berikanlah hamba kelancaran ya Allah. Apapun masalah hamba lancarkan ya Allah. Ayo, kudu semangat. Semangat, semangat, semangat. Jalan satu-satunya semangat. Aduh, demi si Ucep nih. Aduh, aduh, jasa lagi. Aduh. Aduh. Ih, Bang Acep. Bang Acep. Lu jangan digoyang-goyangin. Gua jatuh lu. Si Bang Acep turun dulu. Mau apa lu? No, si Mindo. Ih, mengganggu gua lagi kerja ya. Dulu Bang Acep, ih, turun. Dulu lu jangan digoyangin, ini jatuh gua. Ih, atuh jangan. Sendirian ayo. Pegang nih. Tuh, anak. Apaan lu kegeroan ayah? Si Mindo sama golongannya. Kenapa dia? Katanya mah mau nagih janji sembako, Bang Acep. Di mana dia? Di rumah RT. Udah ya barenin. Ayo. Ini juga lumayan udah beres. Ayo. Ayo buru Jang. Oh, lama pergi ayah di. Sampai maghrib sih buru. Teh yang berbiaya. Teh, teh, woi RT, teh, woi, woi. Teh, RT, teh, woi, teh, woi RT, teh, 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 woi, teh, woi, teh. Gua mau ke masih RT lah. Mau nanyain janji-janji sembako. Cih, rumah RT rame-rame ada apa tuh? Cih, coba gua parahin dulu lah. Gua longok nih. Oh, RT gua rame-rame pokoknya ada apa lu? Coba lah. Gua parahin lah. Loh. Teh, RT, RT, aduh, RT, RT, woi, RT, woi, woi, buset, mangsip kurang ajar. Aduh, siap jasa anak. Ada apa nih rame rumah RT? Dek, mana RT lo? Janji-janji mulu, sembako mau nggak pernah turunin. Di kagak buku-buku jasa. Ya sip, RT lu kayak si dia, janji-janji mulu. Ngebahagiain gua doang, ntar terluka gua ini. Ah, gua bagel lu. Bilangin sip tuh. Ke RT lu, ada janji-janji doang, buktiin mah kagak. Iya RT mana itu, woi, sembako, woi, RT, woi. Iya emang si RT, janji mulu. Jangan kan lu pada tuh, warga. Nih gua sebagai arsip nih, belum digaji sampai sekarang. Kasbon buat bisa pakai kita ya boro-boro. RT pelit, kau pengen tahu mah. Udah sip, mendingan gak lu panggil RT dah. Gua udah kesel nih. Udah 7 tahun gua ini nungguin sembako. Kagak puku-puku jasa. Cih, warga gimana? Orang mah atuh ini bermasyarakat jadi RT mah. Matiin. Waduh ya Sip, RT lu begitu amat Sip, kagak pugu-pugu. Aduh, atau seharusnya yang rakyat miskin pada dibagiin sembako. Buset, ini mah kagak dibagi-bagiin. Janji-janji mulu itu RT lu. Setuju gua Ndok sama lu Ndok. Tumben lu, otak lu lempeng. Makan penggaris lu. Kebanyakan makan kapur Bang Acep. Pantesan aja mukanya kayak papan bor pada lempeng. Jang, lu setuju nggak RT kita urak-urak? Setuju. Setuju. RT, woi. Jang, lu awas, ini lu panjang, gua kagak kelihatan no sama kamera. Udah situ tuh. Iya, panjang di depan saya. RT, woi. RT. Mana RT? RT bentar. Berisik amat tuh. Waduh, gua dipanggil-panggil. Wah, nggak bener ini mah anak. Tuh, parahin dulu dah nih. Duh, dulu nih. Iya, dulu tunggu. Tuh, anak ngurus anak. Woi, ini bapak-apaan berisik di depan rumah gua? Cingfang polisi dulu, gitu. Artinya anak-anak. Mana RT janji-janji sembakonya? Cakep. Ngomong apa lu pada? Pengen ke sembako-sembako. Tangan bau tai jasa belum cebok kali. Dah, kok masih RT belakang lupa. Mana teh? Aduh, kok mah janji-janji mulu tapi sembako nggak diturun-turunin. Jasa jasa lu Ndok. Tangan gua wangi begini, saking belum cebok. RT, mana? Janji-janji mulu. Kalau puku-puku jasa, cih, ngehebet lu. Atuh sabar. Sembako-sembako aja. Gua juga lu telepon sama orang desa. Alunnya gua kabarin lagi sama lu. Gua kasihan sama lu, rakyat gua. Cih. Emang si RT janji melulu, udah ada 7 tahun kemarinnya mah. Emang si RT janji-janji mulu lu. Sabar RT, emang dia mah orangnya per begini. Perlu jadi ngebelain si RT. Cih, gua dari dulu Cep, kagak pernah ngerasain tuh sembako si RT. Nih tenggorokan gua nih. Ngomong aja. Cih, mana RT sembako? Itu kagak ada. Iya teh, mana? Atuh sembako turunin teh. Gaji kita turunin lagi teh. Janji mulu. Cih, lu lagi angsip gua, bukan ngebelain gua. Mau minta sembako mau gaji. Gua juga belum dapet info dari orang desa. Kita mah minta kepastian teh. Betul. Kagak apa-apa kita mah beras ada kutunya juga teh. Betul. Yang penting mah RT bermasyarakat teh. Betul. Kalau kampung begini mah kagak bakal maju teh. Betul. Betul kagak? Betul. Turunkan jabatan RT. Turunkan. Turunkan jabatan RT. Turunkan. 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 Ayo teh lo, mampus lo. Turunkan. Coba teh rakyat tuh. Kayak begitu tuh. Gimana gua puyeng sih? Udah bang, lu pulang dah rakyat. Gua baru bangun tidur doang ini. Minggu depan kalau gua dapat kabar dari desa, gua kabarin ke Angsip gua. Udah sip, suruh pulang dah anak-anak. Siap teh. Udah suruh pulang, udah pulang. Kita kagak bakal pulang teh. Kalau kagak ditepatin janjinya. Betul. Kita nggak bakal buyar kalau sembako belum diturunin sekarang. Betul. Ih, kalau ngertiin jasa. Atau besok kalau gua dapat kabar dari desa mah gua kabarin Angsip gua, nyuruh lu. Bikin gue emosi anak-anak pada. Kagak bakal bisa teh, buset. Soalnya udah 7 tahun teh, buset. Ngomong mas sembako mau turun, mana wayanya. Waduh. Deh, lawan jasa. Nah. Udah pulang lah, pulang. RT, janjinya RT. RT, buset. Ih, mana RT sih? Emang kagak kasihan sama kita teh, buset. Atuh kasihan RT. Ini udah malam, jam 12 malam, jam 12 malam. Udah pulang-pulang, besok gua kabarin lagi sama gua kabarin dah. Pulang-pulang nggak lu? Pulang nggak? Pulang, ayo, pulang, pulang.